Lamsago hai gomoti TV nai tongnai khabane tahutai buku sorona sing tini salanyai chini khoroksa bukukjuk belpoti deborma mungoi sal kabangma ramai hamya saya kalajak je boni bahok bisingo tiumar engge hanai khanai manmani tini chini kokma thumnai sere serenyo thangi soi ka aro sak bai thangno tei je bini nogo tok pon wok musuk je jaga jabin phalai naijak suka kubangma sakham nogrogo naijakmani yagolobo boni sakno bo sanamaya anggai tabo lokoni thani chubachu sanai tongkha phaidingke nainaleno chini gomoti tibini mangklitei bukuk belpoti deporma boni kami asai chandra kami ambasani hanai chentini saiman kha tamni hingke botini lokoni thani tangai chubachu masankana bini nogo kunu chu ajei char naibo korei boni jeno ajei chanai angwi tongmani tabo 3 বছর haikeba bisitam angkha boni bahok bisingo tiumar anggai bo sak hamnogo kabangma naijakmani yagol bo sak sana sanamalia tai kubun sak hamnogo naijaknani bo bini thani rang puisa korei anggai tini koktomani bisintui khlaigui bo lokoni thani chubachu sano hambai bisikam kawi tongmani sakhani angmani bojaga norok naijaka Naijak ke kum jaga thangmai ya sorang tai thibinai ya khulai doctor naijak gana o aro khai rang bunang ya gai borong ni hoipene mano gai ana aisman card kis tongmani abo bai borok kisai misar naikha gati ni sawara extra khai gasna garati khaiman bipoda tini mano hinsauta baire thangai chikisa khajak bino operation khajak di operation khai hamnai gasa kikini dinis thangma rokle slaijani bagile onek rang nangule baire thani rang lang bromane norok doctor bai rang mari rok sanjang mani busuk rang mari rok sanja operation khanya bagi operation khajan bai borok 1.5 lakh rok khai kawano nei sabli bai norok tam rok kam khai chawi tong जों बिनारा दिन हाजिरा खाय जाओ वातानि जाओ बिनारा हाजिरा रिंखाय हाजिरा थांनाय जाओ दिन हाजिरा खाय nin cerai rok to tong जोंबो khoro bise दिन जना busu torbai khabora kaisa 13 বছর ka class 7 e pore tongmani bobo ma pore liya ang je sore hamya ang phunjini jemborok tam rok khai tong nin cerai ang jerai rok bo wa rok tani ma phajao buha bai baksa bufa bai baksa wa rok ma dum jao nin kami ke liang thambai ani kami khai ambasa isan chandra nin boys rok bese ni ha ani boyes 32 ne lukoro no tam ko sana musum ang lokorono ko kesana musuh nero jota nana maya nangai ang bo hamu tangai sana musuh bo tangai sati khai ham de hamno ta oi sa thangai operation khai nina musuh rang koroi thana ga musuh nero lokoro maya nangai ana chuba sujana khonsa khone chuba khai ba ang mana lokoro ana nero maya nangai chuba khai khonsa khone manai ka Dang baida thangai chikisa khajang na musuh operation khai borok saman haike na hada hamni bai nin mu khai tam kha ani mongga belpoti deborma para kha amba sai chandra nin account number rok khai tole tong account khai tongo taman khai habo se rang rok riba kisa jaya up down khai jaya bolok rok deng tong hasido bini nok ni borok ni kiba nin besai ni kiba ni ama babu song ni tan tole tong tongo song ora dari ka nang Enggak. Baik.